Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya uggwá añí onorar hañsé information video loi házir óiyi. Ar e information yián fúniyóre tuáñttu beca beci kúci laibo. Video wá furustaf sai zaiyó. Ar onora hoi faro de hotá, yar hoyek din age American hoiyóre ziyán zaga asé, yíanor mazé uggwá wildfire óil, dabanol óil, yáni oin dóijjil. Ar ekkí same endila Israel hoiyóre ziyán zaga asé, yíanor mazé yó uggwá dabanol, wildfire, mani oin dóijje. Hotágan ekkána gorí cúndor gorí buzí faribólla añí onoráre uggwá video deháiyum. Video wá céc foijjonto sai zo, zodi saiyó dile bout kessú buzí faribá. Ar video wár céce añí onoráre kessú buzái diyum, cúndor gorí buzí faribá. Tóile ebar añára video wá saá cúru gorí. Acá gorí video ibá furustaf saiyó. Ar video ibá saiyóre keén laiggé onora añáre comment goríyore hámaka zanaiyó. Ar acá gorí kúcir hotá uán uá óito fare, endila news or torfóttu endila yó fúna zar, e wildfire ibár zoriya fura dec dóngco ói zaiboi. Acá gorí buzí faijjó kiyór zoriya ódde ennan e ham yián. E video yián ar kessú no, Israel hoiyóre zaga asé de yíanor mazé oin dóijje de. Yíanolla onoráre añí yián kúcir hotá hoiyí de. Ar endila yó fúna zar, e oin ibár zoriya fura Israelor dec dóngco ói zaiboi, yáni fana ói zaiboi. Ar hás gorí añárálla beggúnolla kúcir hotá. Ar hás gorí onora Ruáingga bosón yián fúnile fúnit faro. Suror 10 din, girósor ek din. Yá yó Israelor 10 din, kintu Filistinor ek din. Zeén laiggé eén daga faiyé. Acá gorí fura dec dóngco ói zaibogói, Israel hoóde ennan. Ar e information video gán óibo de dur. Zodi onoráttu aró lamba gorí zainto mone hoódde óile, oinno news or channel or mazé zaiyóre video ibá furustaf sai faribá. Acá gorí video ibá gom laiggé. Zodi añár channel or mazé noya ói de óile channel ore subscribe gorí felo. Ar zodi añár video ibár aijjó like no do de óile uggwá like do, faijjó de óile video wá bec maincé saibólla share gorí diyó. Bála tákiyo, susto tákiyo, Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching this video.